Pas de regrets, pas de remords. L'amertume n'a jamais été partie prenante du lexique de mon silence. Quelle que soit l'aventure, je reste en présence d'une félicité dont je n'ai pas idée. Je crois au banquet céleste, où même les esprits et les étoiles sont invités à boire. Et si je me sens un peu gris quand j'escorte la nuit, en trinquant jusqu'à l'aube, c'est d'un gris chatoyant, vif et doux, comme un battement d'ailes. Un autre. Sur le versant sec de la montagne, je descends lentement jusqu'au rendez-vous du soir et l'horizon s'efface. Le sentier hésite entre deux vertiges. Tout y est bleu ou noir, comme dans les calligraphies du poète qui m'attend. Sa terrasse surplombe on ne sait quel abîme. Indifférents, nous entrechoquons nos coupes avant de fredonner sans fin. Le vent qui vient nous emporte. Ravissement de l'ivresse, petite gorgée, nous savourons ensemble l'oubli des dogmes et des peurs. Il n'est pas rare que je divague entre deux parcelles de poèmes, sans autre but que ce plaisir pareil à un sourire dans le vide. De quoi se revenir alors qu'on est perdu. Car Suel Chu ne peut s'adresser qu'à moi quand il suggère de s'égarer dans les lointains. Et sous ton pot, quand il parle d'un voyageur simulant l'ivresse en terre lointaine. Avec eux, je suis à l'unisson, hors d'atteinte. D'un pas, que l'on dirait le même, je rejoins l'ermitage rêvé à l'identique, loin, toujours plus loin, vers ce havre de lumière où retrouver le rite de la mise à mort de nos morts, une à une. Les copains taoïstes vagabondent entre faveur et disgrâce, couverts de brocart ou de haillons, c'est selon les saisons. À l'écart, jusque dans la mêlée, ils pratiquent la présence de loin en loin, celle des oiseaux qui ne se posent qu'en zone d'embarquement. Aujourd'hui, on dirait qu'ils savent se ranger des voitures ou raccrocher les gants au gré des coups du sort, histoire de brouiller les incartades et les pistes. Un petit dernier ? Oui. Il est dédié à quelqu'un que j'aime beaucoup. Mais il n'y a que son prénom et je ne dirai que le prénom. À Sylvain. Marcher au plus abrupt, en plein midi pour s'en remettre à la soif. Et sitôt arrivé en haut du col, jeter les yeux de l'autre côté. C'est à chaque fois le même effet de bascule, le même dévoilement, la même évidence qui veut que ce nouvel espace s'évade à perte de vue. Alliance magique de l'altitude et du vide, l'inconnu saute aux yeux, sans que les mots pour le dire n'excèdent la grâce ni le vocabulaire. Là, et là seulement, tout est divin sur terre.